Helo, Cai sy'n yma. Dwi newydd colli bet gyda Sam, felly forfeit fi yw fi goffod wneud y Rice Bucket Challenge. So dwi'n mynd i cychwyn hwnna nawr, so good one Sam, gaid i nôl am hwn. Dwi'n just mynd i cael drws yma, dwi'n meddwl bod mam Sam ddim yn mynd y grac. Diolch Sam! Diolch!